Dicía outro, mira que agulla ten este viño, e dice, sí, por eso non botas nun dedal, non? Algo que é un dedal, non? Pois hoxe a disfrutar co viño, co mocelo. Ay, mujer, de comprar un vestido. El vino sanolle ao marido. Nunca fixen título de cociña, pero só levo na sangre. Como tengo de música, como tengo de pasión.